Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Kembali lagi bersama kami Insan Santri. Sekarang Insan Santri ada di Desa Kendal, Kecamatan Sukosewu, Kabupaten Bojonegoro. Nah, ini ada agenda pembersihan rumah lagi. Pembersihan rumah dari unsur gaib. Nanti akan kami kuak melalui mediumisasi. Sebenarnya ada apa di dalam rumah ini rumahnya ada di belakang saya. Sebenarnya ada apa nanti di dalam rumahnya, mari kita cek. Mari kita langsung masuk dalam rumahnya. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Nggih. Ini saya dengan Bapak yang memiliki rumah. Dengan Bapak siapa ini, Pak? Muhammad Mulyadi. Muhammad Mulyadi. Ya, ini bisa diceritakan, Pak, mengenai apa yang dialami atau sebab ingin dibersihkan rumahnya, bisa diceritakan ya? Ya, ini kan biasanya kalau istri saya sendiri di rumah itu sering mendengar suara-suara yang aneh-aneh gitu. Terus kalau mau keluar itu nggak berani gitu. Kadang sudah tertidur itu terdengar suara, bangun, dicari nggak ada gitu. Ya, nanti kami akan kuak sebenarnya apa ya, Pak, ya, dibalik suara-suara itu, dibalik gangguan itu. Ya, saudara, nanti akan coba kami kuak melalui mediumisasi. Nah, ini untuk saudara, ini tidak asing ya dengan bapaknya ini. Ini sudah ada dalam video testimoni air zam-zam. Itu testimoni ibunya yang sedang sakit dan sekarang Insan Santri membersihkan rumahnya. Ya, langsung saja, monggo Mas mediatornya. Oke, langsung saja kita coba panggil atau gaib yang paling kuat atau yang terkuat di dalam rumah ini. Sebelumnya akan saya protek dulu mediator biar tidak ada penyusup yang masuk. Mediator dalam depan saya ini protek dari penyusup. Atas Sang Yang Nur Cahaya Nirwana, semua penyusup di dalam tubuh mediator semuanya keluar, semuanya keluar. Penyusup dalam mediatornya semuanya keluar. Semua terpagar, pagar gaib mediatornya, pagar gaib. Selain yang saya masukkan tidak ada yang boleh masuk, kecuali yang saya masukkan, hanya yang saya masukkan yang boleh bangkit. Sallallahu. Sang Yang Nur Cahaya Nirwana, gaib terkuat di dalam rumah ini, bisa ketarik tangan saya, hanya yang terkuat yang ketarik, hanya yang terkuat. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Masuk mediator, kuasai tubuhnya. Otomatis tubuhmu keadaan terikat, keadaan terantai, tidak
tidak bisa kemana-mana. Hanya diam saja di situ. Kita suaranya terbuka, bisa bicara bahasa Indonesia dengan jelas agar mudah dimengerti. Tenang ya, saya ingin bicara. Kamu bangsa apa? Kamu bangsa apa ini? Sulaiman. Apa? Sulaiman. Yang benar ya, kalau ngomong kamu yang jujur ya. Itu dengan saya Nurcaya Nirwana. Jika ini dusta, otomatis langsung tubuhnya langsung terbelah jadi dua. Benar, sampean siluman. Hah? Dari mana? Sini. Hah? Di rumah ini. Di rumah ini. Kamu siluman berbentuk apa? Harimau. Hah? Harimau. Harimau. Rumahmu di mana? Rumahmu, tempatmu di mana? Coba tunjukkan saya rumahmu. Di belakang. Di belakang. Ada kerajaanmu di situ. Kamu ngapain di rumah ini? Menjadi apa? Jadi apa di rumah ini? Hah? Nunggu apa yang ditunggu? Rumah. Biar apa ditunggu? Aman. Hah? Aman. Berarti pagar? Ya. Hah? Benar Pak? Pernah? Pernah dibakar, pernah. Pernah ya? Iya. Ini saudara yang mungkin indigo ya, bisa menyaksikan sendiri di sini itu energinya gimana, bisa menyaksikan sangat panas sekali. Atau mungkin panasnya dari siluman ini atau dari teman-temannya ini bisa dirasakan nanti. Ini hawa panas ini dari kamu. Ya. Tahu kamu tadi sudah nyerang duluan ya waktu saya datang ya. Termasuk mediator ini sudah kamu cerang ya, yang kamu tempati itu. Ya. Udah tahu berarti kamu akan kedatangan kami ke sini. Ya. Jadi itu dia sudah tahu kedatangan kami ke sini. Sudah diserang duluan. Itu kamu di sini selain menunggu rumah ini, kamu tahu nggak yang sering mengganggu tadi? Iya Pak. Gimana, sering ada suara aneh-aneh gitu. ya, sering ada suara aneh-aneh itu siapa? Ya. Siapa? Perempuan. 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 Istri kamu? Bukan. Bukan. Siapa? Bisa dijelaskan? Kuntilanak. Apa? Kuntilanak? Ya. Anak buahmu bukan? Bukan. Bukan. Itu dari mana kuntilanaknya? Dari mana? Kuntilanaknya dari mana? Coba dicek. Cek ya, kamu nggak boleh dusta ya. Itu otomatis kalau dusta tubuhmu terbelah jadi dua. Sallallahu alaihi Muhammad kun fayakun. Jembatan. Dari Jembatan. Jembatan. Di sini ada jembatan, Pak. Ada. Ada. Dari sebelah utara sana ada jembatan. Dekat ya sama rumah ini. Ya paling 2 kiloan. Oh, lumayan. Itu kok kesini? Ada apa kesini? Suka kesini? Apa ada rumahnya di sini? Temannya. Ada temannya? Banyak. Banyak ya. Itu sering ganggu ya? Ya. Banyak warga sini. Oh, ganggu warga sini. Itu kamu kan tadi dari
pagar ya. Dulu rumah ini pernah dipagar. Itu kamu berarti ya, isinya kamu. Tujuannya kamu nanti apa? Minta imbalan apa? Minta imbalan enggak sama yang penghuni rumah ini? Tidak. Berarti hanya jadi pagar saja. Saya mau tanya ya, kamu kan belum Islam, masih fasik. Ini sama air zam-zam asma lagi. Ya, ini juga sama produk dari Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana. Coba ya, ini di depan kamu dicek. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Dicek. Cek ini loh. Tuh. Ada apanya? Bisa melihat nggak kamu? Dijawab kok nggak bisa melihat? Kenapa? Sebabnya apa? Banyak cahaya ya. Banyak cahaya. Banyak cahayanya. Kenapa kok banyak cahayanya? Itu ada apanya? Tahu. Nggak tahu. Coba lagi dicek, dilihat lagi sedetail-detailnya. Ilmumu semuanya dipakai untuk melihat ini depan kamu ini. Ya. Cahaya. Nih. Kamu gimana? Kamu takut? Sini Pak. Takut? Hah? Takut enggak? Hah? Kalau ini yang dalam tasbih aktif dengan sini Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana. Ini dilihat tasbih ini depan kamu. Dilihat. Kenapa ya dia takutan? Dilihat ini. Hah? Kenapa kok nggak mau? Kebakar. Hah? Takut kebakar. Takut kebakar? Apa kamu? Kamu takut kebakar? Ya udah. Ada apanya ini kok takut kebakar? Sama. Apa? Sinar. Ya udah. Terang. Ya udah kamu sini, maju lagi, maju sini. Sallallahu alaihi wasallam, maju. Tarik ke sini, tarik ke sini, tarik ke sini. Tarik ke sini, tarik ke sini. Ini saya ingin kamu masuk Islam ya. Nah, kamu mau saya bakar dengan ini? Hah? Ya, kok nggak mau masuk Islam? Mau masuk Islam ya? Enak nanti. Iya. Kenapa? Alasannya apa kok nggak mau masuk Islam? Enak. Nggak enak. Enak. Belum kamu coba. Di Islam itu enak, sejuk. Jadi Islam itu. Kamu nanti nggak banyak aturan sama iblis. Kamu ini kan di bawah naungan iblis kan? Jangan bohong kamu, ya kan? Masuk Islam dulu ya. Apa kamu mau tak bakar dengan ini? Banyak aturan. Hah? Islam banyak aturan. Enggak. Kamu mau masuk Islam enggak?
Hah? Enggak. Ini rasakan ya. Bakar makhluk ini. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siksa makhluk ini. Disiksa. Siksa makhluk ini. Siksa makhluk ini. Mau masuk Islam enggak? Siksa makhluk itu. Siksa sampai dia mau masuk Islam. Sallallahu alaihi wasallam. Gimana, mau masuk Islam nggak? Ya udah sini ya. Sini. Ini itu hilang rasa sakitnya, semuanya hilang. Ini terima ya. Nur cahaya nirwana. Tembak Islam. Makhluk hadapan saya ini, di hadapan saya tembak Islam. Masuk sallallahu alaihi wasallam. Islam kafah syariat dan hakikatnya masuk semuanya, semua keilmuannya semua masuk, semua benteng-benteng iblis makhluk ini semuanya pecah, semuanya hilang semuanya. Sallallahu alaihi wasallam. Pastikan masuk 100%. Menjadi sejuk. Sallallahu alaihi wasallam. Sudah masuk semuanya. Pastikan dicek lagi. Jika belum masuk semuanya, hajar lagi, siksa. Sudah berarti ya. Ya. Tuh tubuhmu menjadi semula lagi, menjadi normal, bisa duduk dengan tenang, bisa ngobrol dengan lancar, duduk dengan normal, kedua kakinya menjadi normal lagi. Dah sini, duduk di sini. Duduk, tenang, duduk ya. Itu menjadi normal lagi, menjadi bisa duduk. Coba saya minta syahadatnya dibaca. Dibaca syahadatnya. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk. Sempurna. Menjadi normal lagi, tidak menjadi hewan lagi atau menjadi siluman lagi, menjadi normal lagi, sempurna, tubuhnya semuanya sempurna lagi. Semua keilmuannya ada dalam dadanya itu, semuanya lafaz Allah, semuanya menyala dalam dadanya. Sudah, kamu berlagak menjadi manusia ya. Ini saya mau ngobrol, mau bertanya. Ini silahkan Pak, bisa ditanyakan. Ya, ini saya mau tanya, kenapa kok setiap saya tinggal, istri saya itu kok takut terdengar suara-suara aneh? Itu kamu yang ganggu? Enggak? Ada makhluk lain selain kamu? Ya, coba tolong diambil, dibersihkan rumah ini ya. Ya, saya kasih ilmu dengan saya Nur Cahaya Nirwana. Keilmuannya lengkap semuanya. Semua tenaganya menjadi kuat lagi, bertambah 1 triliun. Masuk. Ditarik semuanya yang ada di sini, semua teman-teman kamu, semua gaib yang di sini semuanya dibersihkan semuanya. Semua terbuka, terlihat semuanya, sembunyi-sembunyi semuanya terlihat dengan cahaya Nur Cahaya Nirwana, semua terlihat semuanya. Semua bisa terlihat semuanya. Bisa ketarik ke sini semuanya bisa ketarik ke sini, terlihat semuanya, sembunyi-sembunyi teman itu langsung meledak.
Masih ada lagi enggak? Ini coba dicek lagi ya. Itu yang sembunyi-sembunyi terlihat semuanya. Atas izin Sang Hyang Nur Cahya Ning Nirwana terlihat maupun pusaka atau apapun atau kodam apapun yang ada dalam rumah ini semuanya terlihat yang sembunyi-sembunyi otomatis terlihat semuanya. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Dicek Bawah. Di bawah. Di bawah mana? ada apa di bawah? Siluman apa? Harimau juga. Ya, itu semua yang di bawah tanah ini terbuka, semuanya bisa ketarik ke sini semuanya. Yang dalam tanah otomatis menjadi lemah semuanya. Sallallahu alaihi wasallam. Ini proses pembersihan gaib yang di rumah ini yang sering ganggu bisa ditarik semuanya ya ke sini. Sudah. Tolong dipagar sekalian. Gimana Pak? Tolong dipagar sekalian. Oh, dipagari sekalian ya. Ini bisa saya pagari ya. Itu kerajaanmu masih enggak? Masih. Saya hancurkan ya. Semua kerajaannya yang di sini. Dengan izin Sang Hyang Nur Cahya Ning Nirwana hancur lebur, tidak bisa dibangun lagi. Dicek hancur enggak kerajaanmu? Iya. Itu di sini saya pagar ya biar sang gaib yang dari luar tidak bisa masuk lagi ke sini. Ya. Dibantu ya. Ini saya akan pagar dengan tasbih ini ya, bisa kan? Bisa enggak? Dijawab bisa enggak? Bisa. Akan proses saya lakukan pemagaran rumah ini biar tidak ada gaib yang masuk atau yang ganggu lagi penghuni di sini. Ya. Sallallahu alaihi wasallam. Saya minta pagar gaib rumah ini. Pagar gaib mutar. Terpagar semuanya. Dari jarak 1 meter makhluk halus manapun yang masih fasik tidak bisa masuk dalam rumah ini. Jika masuk otomatis tendang neraka semuanya. Otomatis terpagar. Dicek gimana? Sudah ada enggak? Sudah ada belum? Ya. Itu yang di sini penghuni rumah ini, bapaknya ini, istrinya ini, itu yang kamu sering mencoba untuk mengganggunya, efek-efeknya kamu sering makan apanya itu semuanya ditarik sini semuanya ya, yang bikin sakit itu ya. Ya coba tarik sini. Kamu makan enggak? Enggak. Ya udah. Ada tanyakan lagi, Pak? Udah cukup. Ya udah. Kamu ini temanmu udah dari sini semuanya kan? Ini ajak keluar semuanya ya dari rumah ini. Udah jangan di rumah ini lagi ya. Nanti saya bikinkan tempat lagi yang enak. Ini coba dicek ya. Cek. Di atas rumah saya aktif terlihat. Cek. Mau ke sana enggak? Hah? Ya. Mau ke sana ya? Ya. Ya, udah kamu keluar ya dari tubuh ini ya. Semuanya keluar.
keluar pelan-pelan, pelan-pelan keluar. Rasa sakitnya semuanya hilang semuanya. Keluar pelan-pelan. Semuanya efek-efeknya ikut keluar semuanya. Keluar. 9 roh 7 semuanya semua kembali normal lagi, energinya penuh. Nah, itu kami sudah melakukan mediumisasi tadi. Sebenarnya juga apa ya, juga dari dulu kan rumah ini pernah dipagar, itu dari itu tadi katanya mediator, karena jin yang masuk mediator itu. Ini gimana Pak tanggapannya? Gimana ya, setelah di mediumisasi kan ternyata kan tahu kan ya penyebabnya, tahu ya. Maka selanjutnya sudah tidak ada gangguan lagi dari makhluk gaib. Ya, amin. Ya. Semoga Tidak ada apa-apa lagi. ya Cukup. Nah, ini tadi ini saya hanya menyarankan saja. Ini ada air zam-zam asma dari kami atau dari produk Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana Pak, sudah diisi doa, bisa untuk keperluan apapun, untuk pagar rumah juga bisa, untuk pengobatan medis dan non medis juga bisa. Nah, ini bisa sampean pesan nanti ke saya ya. Ya. Terima kasih. Ini sekilas tadi kisah pembersihan rumah dari insan santri melalui mediumisasi. Itu mediumisasi semuanya boleh dipercaya, boleh tidak, sebab terkadang itu perkataan jin itu otomatis ada dustanya, boleh dipercaya boleh tidak. Dan manusia juga tempatnya salah, kebenaran hanya mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Saya akhiri, sekian dari insan santri. Apabila ada kekurangan atau tutur kata salah, insan santri mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.